619. Gece. Kadın ayak diremiş fakat Cevdet geçen seneki dayağı unutamadığı için onun donunu çıkarmasını zorla temin etmiş. Kadın donunu çıkarır çıkarmaz hemen yere düşmüş ve annesi olmadığı, onun benzeri biri ifrit olduğu anlaşılmış. Cevdet hemen onu geride bırakmış, hazineye girmiş. Her taraf yığın yığın altın ve mücevherat ile doluymuş. Fakat o hiçbir şeye bakmamış. Doğru sağ tarafta bulunan perdeye varmış, açmış, bakmış ki kahin Şemdel'in orada yatıyor. Hemen başı üzerindeki kılıcı almış, kuşanmış, parmağındaki yüzüğünü çıkarıp parmağına takmış, boynundan sürmedanlığı almış, sonra başucundaki felek yuvarlağını da aldıktan sonra geldiği gibi çıkmış. Cevdet hazineden çıkarken büyük bir müzik takımı mehter havaları vurmaya başlamış. Hazinenin içindeki hademeler de "Ey Ömeroğlu Cevdet, aldığın şeyler sana uğur getirsin" diyerek kendisini teşhi etmişler. Cevdet hazineden çıkar çıkmaz doğru Abdüssamed'in yanına varmış. İçeriden aldığı o 4 şeyi de kendisine teslim etmiş. Sonra kalkıp köşke varmışlar. Oturmuşlar, karınlarını doyurmuşlar. Kahvelerini içerlerken Abdüssamed: "Ey Ömeroğlu Cevdet, Allah yolunu açık etsin. Seni kölem memleketine, evine kadar götürecek. Sen katırla giderken o da sana yaya olarak yol gösterecek. Memleketine varınca katırı kendisine teslim edersin, o bize getirir" demiş. Cevdet'i selam et demiş. Bütün gün ve bütün gece yol almışlar. Ertesi sabah erkenden Mısır ülkesinin kapılarına varmışlar. Hemen şehre girmişler. Kapının yanından içeriye girerlerken Cevdet annesinin dinlendiğini görmüş. Buna çok üzülmüş. Hemen katırdan inmiş. Annesini almış, kucaklamış, yanaklarından öpmüş ve katıra bindirmiş. Kendisi de Arap köle ile birlikte yaya yürüyerek evlerine gelmişler. Annesini katırdan indirmiş, sonra köleye izin vermiş. Bir anda yer yarılmış ve katır ile Arap köle kaybolmuşlar. Sonra her şey yerli yerine gelmiş. Zira Abdüssamed'in Cevdet'e verdiği katır ile Arap köle cin tayfesindenmişler. Cevdet ile annesi evlerine girince Cevdet, "Anneciğim sen nasılsın, kardeşlerim nasıllar?" diye sorunca annesi, "Ağabeylerin gayet iyidirler, yiyip içip geziyorlar" demiş. Cevdet, "Peki öyleyse niçin dileniyordun? Ben sefere çıkmadan evvel sana 1000 altın bırakmıştım, onlar ne oldu?" diye sormuş. 620. Gece. "Ah oğlum, kardeşlerim 1001 hile ile benden 1000 altını ticaret yapacağız diye aldılar. Sonra da beni sokağa attılar. O günden sonra da karnımı doyurmak için dilenmekten başka çare bulamadım" deyince Cevdet, "Anneciğim bak artık ben buradayım. Sana istediğin kadar mücevherat ve altın getirdim. Bundan başka daha birçok iyi şeyler de getirdim" demiş. Annesi, "Aman oğlum, ben senin iyiliklerini asla unutmam. Allah tuttuğunu altın etsin. Ancak senden bir ricam var. Dün akşamdan beri ağzıma bir lokma ekmek koymadım. Karnım aç. Çarşıya git bana biraz ekmek al da karnımı doyurayım" deyince Cevdet, "Anneciğim söyle, hangi yemekten istersin?" diye sormuş. Annesi de cevaben, "Oğlum ben sende bir şey görmüyorum ki" deyince Cevdet, "Anneciğim şu torbada istediğin her şey vardır. Sen emret, ne istersen vereyim" demiş. Kadıncağızın karnı o kadar acıkmış ki "Ey oğlum" demiş, "şu heybeye nasıl kumanda edersin?" diye sormuş. Cevdet de Mağribi'nin kendisine öğrettiği duayı tekrar etmiş. Annesine öğretmiş. Bundan sonra annesi, "Ben şimdi bu duayı okuduktan sonra her ne istersen buradan alabilir miyim?" deyince Cevdet alabileceğini söylemiş. Kadıncağız duayı okumuş ve birçok yemek yemiş. Aklına onları sıralamış. Sonra elini torbaya sokmuş ve teker teker niyet ettiği yemekleri çıkarmaya başlamış. Bundan da hayretlere düşmüş. Cevdet annesi bu işi bitirdikten sonra, "Anne, yemeği yedikten sonra tabaklarda kalanı dışarıya dök, sonra tabakları da heybeye koy" demiş. Kadın oğlunun dediklerini aynen yapmış. Sonra artan yemekleri döküp tabakları heybeye doldurmak üzereyken Cevdet'in ağabeyleri çıka gelmişler. Çünkü kardeşlerinin gayet süslü elbiseler içerisinde bir katıra binmiş olarak geldiğini öğrenmişler. 621. Gece. Cevdet ağabeylerinin geldiğini görünce hemen yerinden kalkmış, onları kucaklamış ve hasretliğini gidermeye çalışmış. Fakat annelerine yaptıkları hakkında kendilerine hiçbir şey dememiş. Akşam olunca Cevdet hemen heybenin bulunduğu odaya geçmiş, kendilerine 40 türlü yemek hazırlamış, sonra annesine giderek,
Anne yemeklerimizi getir de yemek yiyelim demiş. Annesi kalkıp 40 türlü yemekten getirmiş. Oturup bir güzel karınlarını doyurmuşlar. Fazlasını da komşulardan fakir olanlara vermişler. Gecenin biraz vaktinde Cevdet hemen kalkmış, içeriki odadaki heybeden biraz meyve ve tatlı çıkarmış, onu da yemişler. Artanını da fakirlere vermişler. Bu hal böyle birkaç gün gitmiş. Günlerden bir gün ağabeyleri Selim ile Salim konuşurlarken Selim, "Vallahi bu halin ne olduğunu anlayamadım. Kardeşimiz padişahlara layık yemekler çıkarır, sonra da fazlalarını fakir ve fukaraya dağıtır. Bu nasıl iştir? Elbet bunun bir hilesi vardır," demiş. Ve annelerine müracaat ederek bu işin iç yüzünü öğrenmeye karar vermişler. Nihayet Cevdet evde olmadığı bir zamanda annelerinin yanına giderek "Anne, bizim karnımız aç, yiyecek bir şeyler var mı?" diye sorunca anneleri "Hazırdır," demiş. Hemen heybenin bulunduğu odaya girmiş. Bir tabak sıcak yemek getirmiş. Önlerine koymuş. İki kardeş yemek yerlerken annelerine "Anne, bu yemeği ne zaman ve nerede pişirdin?" diye sormuşlar. Anneleri çocuklarının hilelerini anlayamamış ve onların sualleriyle heybenin bütün sırrını onlara açıklamış. 622. Gece. İki kardeş bu şekilde en küçük kardeşleri ve veli nimetleri olan Cevdet'e oyun oynamayı kafalarına koymuşlar. Bunun için de Süveyş kaptanlarından birisine müracaat ederek kardeşlerini kendisine satmak istediklerini söylemişler. Çünkü o zamanın adetlerine göre büyükler küçük kardeşlerini satmak hakkına sahipmişler. Süveyşli kaptan onu bir hile ile buraya getiriniz, ben onu derhal denize gönderirim. Sizi de bu dertten kurtarırım demiş. Fakat iki kardeş itiraz etmişler. Bizim onu buraya getirmeye kudretimiz yoktur. Sen bizde 2 gün misafir kal, bir hile ile onu buraya getir demişler. Nihayet al aşağı ver yukarı Cevdet'i 40 altına satmaya karar vermişler. Pazarlıkta da anlaşmışlar. İki kardeş oradan eve gitmişler. Cevdet evdeymiş. Salim hemen yanına varmış. Elini öpmüş. Sonra demiş ki, "Ey sevgili kardeşim, benim çok sevdiğim bir dostum vardır. Birkaç kere evine çağırmışsa da gidemedim. Fakat o da hiçbir yere gitmez. Bunu bildiğim için. İstersen sen bize gel," dedim. O da kabul etti. Şimdi sana sormadan bunu yaptığım için mahcubum. Acaba müsaaden var mı? Cevdet ağabeyinin bu sözlerinden alınmış ve "Ey ağabey, bu nasıl sözdür? Burası sizin evinizdir. Bizim evimizde Allah'a çok şükür yemeğimizde, ekmeğimizde, yatacak yerimizde var. Bir daha bana bu hususta bir şey sormayın. İstediğiniz arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz. Ben size yemek hususunda hiçbir müşkilat çıkarmam." Akşam olunca kaptan yanında güçlü kuvvetli 2 kişiyle gelmiş. Hemen Salim kaptanı almış, doğru evlerine götürmüş. Zavallı Cevdet başına gelecek şeylerden habersiz kaptanı büyük bir misafirperverlikle karşılamış. Annesine hemen yemekleri hazırlamasını söylemiş. Anneleri de 40 türlü yemek hazırlayıp masaya koymuş. Sonra oturup birlikte yemek yemişler. Yemekten sonra da bir müddet oturup sohbet etmişler. Cevdet başına geleceklerden habersiz misafirlere helva, diğer tatlılar ve meyveler çıkarmış. Onları da yedikten sonra herkes odasına çekilip yatmış. 623. Gece. Selim ile Salim ve kaptan ile yardımcıları gece yarısı yavaşça kalkıp Cevdet'in odasına gitmişler. Üzerine çullanmışlar ve kaptana teslim ederek Süveyş'e göndermişler. Zavallı Cevdet burada ayaklarına zincir vurulmuş olarak tam 1 sene kalmış, çile çekmiş. Cevdet kaçırıldıktan sonra Salim ile Selim uykuya varmışlar. Ertesi sabah erkenden kalkıp annelerine gitmişler ve kardeşleri Cevdet'in uyanmadığını, nerede olabileceğini sormuşlar. Anneleri çocuklarına kardeşlerini uyandırmalarını söyleyince onlar içeride olmadığını, belki mağribilerle gittiğini, çünkü dünkü gün kendisinin mağribilerle bir define işinden bahsettiklerini duyduklarını söylemişler. Anneleri, "Siz eşkıya gibi insanlarsınız ve babanızın öldüğü günden bugüne kadar bana ve kardeşinize ettiğiniz kötülük kalmadı. Halbuki kardeşiniz Cevdet gerek bana gerek size yaptığınız bunca zulme rağmen daima iyi şeyler düşünmüş ve iyi şeyler yapmıştır," demiş. Bunun üzerine 2 oğul annenin üzerine yürümüşler, onu fena halde dövmüşler. Sonra da içeriki odaya giderek yemek çıkaran heybeyi ve altınları almışlar. "Ey melune, işte babamızın serveti. Demek bunu bizden saklarsın. Biz de hakkımızı alıp gidiyoruz," demişler.
Anneleri arkalarından ne kadar söylense de bunların Cevdet'e ait olduğunu ve mağrip diyarından getirdiğini söylese de çocuklarını anlatamamış, kapıyı çekip çıkmışlar ve gitmişler. Şehirden uzakça bir yere gidip mücevherat ve altın ile dolu heybeyi paylaşmışlar. Sıra yemek çıkaran heybeye gelince onda ihtilafa düşmüşler. Anneleri de onları takip etmiş, heybe yüzünden çıkan ihtilafta yanlarına varmış ve madem ki bu heybede ihtilafa düştünüz, onu bana veriniz. Bende kalsın. İstediğiniz zaman gelip yemeğinizi vereyim. Çünkü onu ikiye bölerseniz tılsımı gider. Yazık olur demişse de çocuklarına anlatmak mümkün olmamış. Nihayet akşam olmuş, eve dönmeye karar vermişler. Eve gidince heybe ihtilafı sebebiyle çıkan münakaşa sabaha kadar devam etmiş. Ancak bunların evlerinin yanında Mısır Sultanı Şemsüd Devri'nin adamlarından birisi otururmuş. Çocukların gürültülerine uyanmış, iki ev yan yana olduğu için de Cevdet'in evine bakan bir penceresi varmış. Başını oradan uzatmış ve iki kardeşiyle anneleri arasında cereyan eden konuşmaları olduğu gibi duymuş. Ertesi sabah doğru sultanın yanına giderek vaziyeti anlatmış. 624. Gece Mısır Sultanı Şehsüddevle bunu haber alınca hemen bostancılarını Cevdet'in evine göndermiş. Salim, Selim ve annelerini huzuruna celbetmiş, heybeyi almış, annelerine kendisine yetecek kadar bir maaş bağlamış ve iki oğlunu da ayaklarından zincirleyerek hapishaneye koymuş. Bunlar hapishanedeyken zavallı Cevdet başına gelen bu işlerden dolayı asla nevbit olmamış ve kendi kendisine Allah'tan gelen her şey baş üstüne demiş. Günlerden bir gün içinde ayaklarından küreye bağlanmış olan Cevdet'in gemisi şiddetli bir fırtınaya tutulmuş, gemi parçalanıp batmış. Allah'ın lütfuyla Cevdet hiçbir şey olmadan kurtulmuş ve bir sahile düşmüş. Orada yiyecek bir şeyler aramak için gezinirken birkaç araba rast gelmiş, onlar ile selamlaşmış. Araplar bu zavallının haline acımışlar ve nereden geldiğini, nereye gideceğini sormuşlar. O da başından geçenlerin hepsini onlara anlatmış. Bu Arapların içinde cin tayfesinden de bir tüccar varmış. Cevdet'e acımış ona. Ey Cevdet, sen benim işlerimi görürsen sana elbise para verdikten başka seni ciddiye de götürürüm deyince Cevdet bu teklifi kabul etmiş. O günden sonra Cevdet adama uşaklık etmeye başlamış. Bu işi o kadar hulusi kalp ile yapıyormuş ki Çinli kendisine çok iyi bakmaya, ona daima iyi muamele etmeye başlamış. Günlerden bir gün kendisi hacca gitmek niyetiyle yola çıkmış. Onu da beraberinde götürmüş. Efendisi tavaf ederken bu da geziniyormuş. Allah'tan olacak, gezinirken ona servet bağışlayan Abdüssamed'i görmez mi? Abdüssamed de onu görmüş, halinden sual etmiş, Cevdet de başından geçenlerin hepsini anlatmış. Abdüssamed de Cevdet'e parmağındaki şemdelin mührünü çıkarıp vermiş ve sen bu mührü al parmağına tak. Mühür kimde ise mührün işlerine bakan bir adam vardır ki adı Kasef'tir. Herhangi bir şey istersen onu çağır sana derhal getirir demiş. Sonra mührü nasıl kullanacağını söylemiş. Sonra bir tecrübe yapmış. Mağribi yüzüğü parmağına geçirmiş. Bir dua okumuş ve o anda gayipten bir ses gelmiş. Emredin Efendimiz. Bir şehrin tamirini mi yoksa bir şehrin harap edilmesini mi istersiniz? Veya yeniden bir şehri yapmamı, bir padişahı helak etmemi mi istersiniz? Emredin derhal yapayım demiş. Mağribi Kasef'e gitmesi için müsaade verdikten sonra yüzüğü parmağından çıkarmış, Cevdet'e vermiş. Bunu gayet iyi sakla ve sırrını hiç kimseye söyleme demiş. Cevdet bunu aldıktan sonra memleketine gitmek için hemen mühürü parmağına geçirmiş. Kasef gelmiş, onun sırtına bindiği gibi bir müddet sonra 3. kat göğe çıkmışlar ve Mısır ülkesine doğru gitmişler.